Welcome back to our YouTube channel. We were doing subject verb agreement. Let's continue that. Okay, so next rule says that title of the books needs singular verbs. Okay, though ये title books का title can appears to be plural, but it has to take a singular verb. Let's see an example. जहाँ पे लिखा है Great Expectations is a great book. देखिए the book may have multiple copies, but will deal it as a singular only, so is लगाया है हमने. नेक्स्ट एग्जांपल में देखते हैं hard times is an important is an interesting book. Okay, again we have used here singular verb, again here also singular verb. All right, next rule says that if two subjects are joined by, as well as with, along with, together with, besides, in addition to, and not, rather than, the verb will act according to the first subject. Okay, जब भी हम words use करेंगे कि हाँ as well as he, as well as I, alright, तो verb पहले subject के according लगेगी. देखिए एग्जाम्पल में जैसे लिखा है students as well as the teacher are playing. देखिए अगर हमने जैसे पहले पढ़ा था कि अगर दो, एक सिंगुलर है एक प्लूरल है, अगर वो ज्वाइन किए हुए हैं डिफरेंट एज वेल एज के बिना अगर ज्वाइन किए हुए हैं तो वर्ब लगती थी नियर वाले के अकॉर्डिंग. ठीक है, यहाँ पे क्या है, अगर हमारे हमारे पास ये वर्ड्स है एज वेल एज ये जो ऊपर लिखे हुए हैं, दैट्स व्हाई व्हेन दीज आर यूज्ड तो हम आर लगाएंगे. व्हाई? क्योंकि हमारे पास फर्स्ट सब्जेक्ट है प्लूरल. ओके, नेक्स्ट में देखते हैं ही एज वेल एज हिज ब्रदर्स. Okay, though brothers is plural, but our first subject is he, and they are connected with as well as, so he के according हमने लगाई verb is. Okay, अभी देखते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल.